Мӑсӑльмансемшӗн ака уйӑхӗ Рамадан уйӑхӗ пулнипе паллӑ. Ҫирӗп ӗненӳ йӗркине пӑхӑнакансем ҫак кунсенче типӗ тытаҫҫӗ. Вӗсен хӗвел анмасӑр апат ҫиме те тата шыв ӗҫме те юрамасть. Каҫ кӳлӗм вара мӑсӑльман тӗнне ӗненекенсем ифтар ирттерсе апатланаҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Урмаел ялӗнче те палӑртнӑ йӑласене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем ял-йышпа, ентешсемпе тата ытти тӑрӑхри хӑнасемпе пуҫтарӑнса ифтар ирттерчӗҫ. Ифтар – Рамадан уйӑхӗнче йӗркелекен апатлану. Ӑна каҫхи кӗлӗ умӗн е хыҫҫӑн кашни ҫемьерех мечетрех ирттереҫҫӗ. Апатланӑва ял, район халӑхне, кӳршӗ республикӑри хӑнасене пуҫтарасси те урмаелсемшӗн ырӑ йӑла евӗрех. Кӑҫал ифтара Атӑлҫи Пӑлхарта ислам тӗнне йышӑннӑранпа 1100 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Каҫхи апата пӗтӗм республикӑран, районсенчен, мечетсенчен чӗннӗ. Ҫавӑн пекех ку каҫхи апата пуҫтарӑннӑ Ытти юнашар регионсенчен те пирӗн пата килнӗ. Пирӗн шанса тӑрас килет, ҫак уява Чӑваш Республикинче пурӑнакан мусульмансем кашни ҫулах тытса пырса пӗтӗм хӑйсен халӑхӗсене, ентешӗсене пуҫтараҫ тесе шутлатпӑр. Ифтар ирттерме Урмаел ялӗнче пурӑнакансем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, тӗп апата, плова, урамра темиҫе хуран ҫинче пӗҫерчӗҫ. Ифтара чылай сехет апат ҫимесӗр, шыв ӗҫмесӗр, чӗлӗм туртмасӑр ирттернӗ хыҫҫӑн йӗркелеҫҫӗ. Мӑсӑльмансем ӗненнӗ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта апатланса пухнӑ вӑй-хала ҫынсем ырӑ та пархатарлӑ ӗҫсем тума усӑ кураҫҫӗ. Палӑртнӑ йӑла-йӗркесене ачасем валли те ирттереҫҫӗ. Тутлӑ та паха апат-ҫимӗҫпе сӑйланиччен вӗсем валли мечетсенче кӗлӗсем вулаҫҫӗ, сапӑрлӑх, кӑмӑл-сипечӗ ҫинчен лекцисем каласа параҫҫӗ. Комсомольски районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков.